Assalamualaikum dunsanak, basobok baliak jo Unang. Untuak video kini ko Unang nio buek sala kapitiang. Ha. Sabalum manonton video Unang labiah lanjuik, dunsanak, jan lupo di-klik tombol subscribe-nyo jo diaktifkan simbol loncengnyo yo, dunsanak, untuak channel Unang. Bahan-bahan yang awak paraluan mambuek sala kapitiang, tantunyo ado kapitiang. Ha, ko kapitiangnyo lah dibarasiahan yo, dunsanak yo. Ha, kapitiang, ado lado merah, ado giliang, ado tapuang tarigu, tapuang bareh. Bumbunyo ko ado bawang merah, langkueh, sipadeh, kunyik, bawang putiah. Daun ko untuak diirihan ado daun kunyik samo daun limau. Nah, minyak untuak manggoreng jo aia, nah, untuak adonannyo. Tu ado garam jo panyedap saketek. Yolah dunsanak, awak mulai proses untuak mamasaknyo. Dimasuakan garam samo panyadapnyo sakali. Tapuang tarigu. Jo tapuang bareh. Lah dimasuakan kapitiangnyo dunsanak. Nah, lah siap, sanak. Sala kapitiangnyo siap dihidangkan angek-angek. Nah, ko nyo dunsanak, sala kapitiangnyo siap untuak dihidangkan. Awak hidangan dulu yo dunsanak yo. Sala kapitiang angek-angek. Nah, ko nyo dunsanak, sala kapitiangnyo. Sampai di siko dulu dunsanak video Unang untuak ari ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.